Tere hommikust ka minu poolt ja soovin teile inspireerivat ja põnevat karjäärimessi. Mul on suur rõõm ja hau selle oma teemaga täna see peasaal siin avada. Ja tõesti, nagu öeldud, olen Kadri, olen Fontese konsultant, aga olen ema. Olen ema viiele pojale ja miks ma sellest täna teiega räägin, on see, et need viis tegelast on ehk olnud minu viimase aasta tööelu kõige suuremad mudijad. Ja see oli ju tegelikult alles äsja, kui ma hommikul tööle sõites sain üsna hõlpsalt välja astuda ema rollist ja astuda Fontese konsultanti rolli. Viimane aasta on sisuliselt kaotanud kõik piirid, need võimalused rolle lahus hoida. Ma olen saanud üksjagu uusi ameteid. Lisaks sellele, et ma olen Fontese konsultant kodukontoris, olen ma juhtiv konsultant ja saanud võimaluse juhtida lasteaeda, kodulasteaeda, kodukooli, kodutreeninggruppe, kodurestorani, ehk siis mõelda vaid, milline kvalifikatsiooni kõrgendus. Ja see ei ole ainult minu lugu, see on ka kõikide teie lugu. COVID-19 on muutnud tohutult seda, kuidas ja kust me töötame. Kaugtöö ja mitmed teised trendid või muutused, mida ma kutsungi järgmiseks pooltunniks teid endaga, mille üle kutsun mõtisklema, on tegelikult olnud meiega ammu enne COVIDit. Ja nüüd me lihtsalt olime sunnitud proovima, olime sunnitud kõik need võimalused enda jaoks realiseerima. Ja ma julgen öelda, et see COVID ongi olnud omal moel kiirendiks selle uuega töömaailma kohale jõudmisel ja täna on ta meiega. Aga millest me siis räägime? Mis on need muutused, mis tänast töömaailma defineerivad ja kuidas me tunneme ennast nende muutuste keskel? Ja tegelikult võib-olla üks olulisem küsimus on see, et kas need muutused on ajutised nähtused, millele me loodame pärast COVIDit, et ehk need lõppevad või need on tulnud, et jääda. Me räägime kindlasti kaugtööst. Mina töötan täna 100% kodukontoris, kõige oma nende viie lõpuse selliga. Ja see aasta on olnud raske. Ja see aasta on olnud raske just eelkõige nende rollide kokku sulama panemise võtmes. Aga pärast aastat ja natuke peale harjutamist ma julgen öelda, et tuleb juba päris hästi välja. Ja kergemaks läks ehk siis, kui ma päriselt hakkasingi kohanema ja aksepteerisin seda, et mul ei olegi päriselt enam võimalik kõike kontrollida. Aksepteerisin seda, et mul ei ole võimalik oma viite poega, kes on koos minuga kodukontoris oma tegemistega, ära peita. Ka siis, kui ma teen tööd kodukontoris, ka siis, kui ma kohtun klientidega, kandidaatidega. Ja nii ongi saanud üsna loomulikuks, et mõnel töisel kohtumisel on täna koos minuga keegi veel. Või juhtub midagi sarnast teisel pool ekraani. Ja kui nüüd mõelda enne COVID-i aegsele perioodile, siis sellel ehk ei olekski väga positiivselt vaadatud. Ehk siis minu jaoks võib-olla selline väga positiivne areng või muutus sellest raskest aastast ongi see, et ka kõik sellised tööalased suhted ja professionaalsed suhted on saanud tänu sellele, et me oleme kõik samas olukorras täiesti teisel tasandil sellise inimlikkuse mõõtme. Ja eks ikka sellepärast, et me oleme kõik samas olukorras ja täiega kohal kõigega, mis meil on kogu oma eluga. Et kui mõtta midagi positiivset, siis see on kindlasti see üks asi. Kaugtöö loomulikult ei pruukinud olla kõikide ettevõtete jaoks lihtne valik. Võimalik, et see oli isegi sündseis. Võimalik, et see oli eksistentsiaalne küsimus. Aga väga paljud, ma usun, suur osa organisatsioone tegigi endast parima ja on suurepäraselt sellega kohanenud. Ja loomulikult on väga palju valdkondi, ettevõtteid, töid, mida ei olegi võimalik kaugtöö korras teha. Ja kui mõelda ka inimeste ootusele ja kohanemisvõimele,
mille osas me oleme ju tohutult pingutusi teinud, et seda oma elu kõike siis ka tõiste tegemistega kodus kokku suletada, on ka hea viide erinevatele uuringutele. On uuritud nii rahvusvahelisel tasandil ja hiljuti ka olen lugenud ühte Eestis läbi viidud uuringut, kus küsiti, missugused on inimeste ootused pärast COVID-i aega ja just kaugtöö võtmes. Ja need uuringud kinnitavad seda, et inimesed ootavad kaugtööga seotud painlikust ja kaugtöö sellist osalist jätkumist ka COVID-i järgsel ajal. Ja mõtlen igapäevaselt ka oma tööste tegemiste peale Fontasest, kus ma kohtun palju kandidaatidega, viin läbi värbamisi, siis täna see on üks ja oluline küsimus kõikidelt kandidaatidelt tööandjatele. Kuidas te plaanite edasi minna? Mida te plaanite seoses kaugtööga? Ja kahjuks on tuua ka juba väga värskeid näiteid eelmisest nädalast, kus kahjuks üks väga tugev kandidaat loobus kandideerimisest just nimelt sel põhjusel, et need ootused ei läinud seoses kaugtöö teemaga kokku. Ja kui mõeldagi sellele, et mis see reservatsioon on või mis see kõige suurem kõhklus on, on see seotud produktiivsusega. Ja siingi uuringud tegelikult kinnitavad ja inimesed kinnitavad, et tõepoolest kaugtöö, ehk siis töökodukontoris, tähendab kindlasti produktiivsuse langust. Ja noh, kes saaks seda veel rohkem kinnitada kui mina oma 5 lapsega, mis moodi seda produktiivsust siis ikka seal säilitad, olen sellega ka nõus. Aga kui mõelda, et kaugtöö COVID-i ajal ja peale COVID-it saab olema selles võttes ju täiesti erinev, et kui minu 5 naasevad oma igapäevategevuste juurde kooli lasteaeda, siis ei saa kaugtöö kodus ka enam nii palju pihta. Nii et ma julgen öelda, et kaugtöö on tulnud, et jääda. Kaugtöö on selgelt üks ootus tööandjatele, täna töövõtjate poolt või vähemasti painlikus selles osas. Ja võidavad need tööandjad, kes mõistavad, et neil ei ole võimalik inimesi enam täielikult nii-öelda kontoritesse tagasi sundida, vaid on otsimas ja tegelemas juba nende võimaluste kujundamisega. Et kuidas siis seda kaugtööga seotud kokkuleppeid ja poliitikat kujundada pärast COVID-i aega. Aga kindlasti on see aasta andnud ka olulised mõtteained nii tööandjatele kui töövõtjatele, et mõelda laiemalt töösuhetele. Ja kõigele sellele, mis puudutab sellise traditsioonilisi töösuhteid, aga mõelda ka siin painlikult. Ja räägime siin kindlasti sellistest painlikest töösuhetest, räägime painlikest töövormidest, nagu näiteks projektipõhised tööd, tööampsud. Juba oli juttu ka, et ka vabatahtliku töö võib olla esimene samm minu karjääris. Räägime portfoolio või sellistest ka platformipõhistest töödest ja need võimalusi on väga palju rohkem kui traditsiooniline töölepinguline suhe. Ja ka need asjad tegelikult olid olemas ammu enne COVID-it. Jällegi võib öelda, et COVID on andnud siin sellise tõuke või kiirendi, et neid trende ja valmisolekud neid võimalusi kasutada. Ja siin võibki öelda, et see avatus ja valmisolek neid paindlikke suhteid ja vorme kaaluda on kasvanud kui töövõtjad, nii tööandjate kui töövõtjate poolel. Ja tööandjate vaates on see tõesti selline positiivne võimalus siis näha sellist kui sellist dünaamilist või painliku osa sellisest tööjõutarneahelast. Ja meile inimestena, et kui me mõtleme, et me järjest enam otsime seda tasakaalu ja järjest enam otsime võimalust ise juhtida oma töö- ja eraelu tasakaalu, et siis see sama painlikud viisid ja vormid on tegelikult see, mis seda väga toetab. Ja me ei saa siin ka ära unustada seda, et meil on endiselt 1,3 miljonit inimest. Need demograafilised muutused tööjõuturuvaatest ei näi endiselt väga positiivsed ja võib öelda, et siin on potentsiaali nii ühe kui teise osapoole jaoks. Nii et päris kindlasti tasub võib-olla mõelda oma võimalusi siin pisut avaramalt. Aga kui need on muutused, kus me oleme, siis kuidas
me tunneme ennast nende muutuste keskel, missugused on tööandjate ootused ja missugused on meie enda ootused tööandjatele. Ja siin me räägime kindlasti sellest, et nii organisatsioonid kui meie ise tööturul oleme pidanud läbi tegema tohutu kohanemise. Ja ettevõtete vaates me räägime sellest, et väga paljud organisatsioonid, et tõesti ellu jääda selles uues keskkonnas, on pidanud täielikult ümber kujundama oma ärimudeleid, kogu oma tegevust. Me räägime siin väga palju e-ärist, me räägime sellistest digitaliseerimistest, automatiseerimistest, toodete teenuste disainist. Ja see kõik muudab väga palju seda, mida tööandjad vajavad. Ehk siis, kas meie täna oma oskustega suudame pakkuda ja aidata nendele organisatsioonidel ka nendes uutes vajadustes oma eesmärgid saavutada. See tähendab seda, et lisaks sellele, mis on meie sellised erialased oskused ja teadmised, on rida selliseid uusi, võib isegi öelda, universaalseid oskusi või kohanemisega seotud võimekusi, mis on täna nõutud väga paljudes valdkondades, väga paljudes erialades, sõltumata sellest, mis on minu haridus, töökogemus ja nii edasi. Nii et laias laastus võibki öelda, et need homsed, enim ihaldusväärsed oskused ja teadmised tööturul ongi seotud sellega, et kuidas me tuleme toime keskkonnas, kindlasti õpivõime mõeldes sellele, et meie tänased oskused ja teadmised ja kogemused ei pruugi homme enam olla tööturul vajalikud. Kindlasti emotsionaalne intelligentsus, kõik, mis on seotud suhtlemisega ja mõtlemise loovuse ja loomulikult tehnoloogiaga seotud oskused. Ehk siis, kui me vaatame neid nõutud oskusi, siis need on tõepoolest üsnagi universaalsed. Ja ettevõtete vaates on võib-olla üks kõige olulisem märksõna see, et nende homsete väljakutsetega toime tulla peavad organisatsioonid väga palju pöörama just tähelepanu sellele, et oma inimesi selles kohanemises, ümberõppes, täiendõppes, võib-olla täiesti teissuguste karjäärivõimaluste leidmisel väga palju toetama. Aga mis saab meist nende muutuste keskel? Et kui me teame, et mis on need muutused, me teame, mida ootavad tööandjad, siis kuidas ikkagi toime tulla selles uues töömaailmas, et olla püsida atraktiivne tööandja jaoks, olla vajalik ka homme. Ja loomulikult me räägime siin väga palju sellest, millest juba juttu oli seoses kohanemisega uute vajadustega. Kohanemisega seoses sellega, et organisatsioonid on hoopis teises olukorras, kuidas mina sinna mahutun. Nii et kui mõelda sellele, mis me just vaatasime seoses nende uute oskustega, me nägime seda, et need uued oskused on üsnagi universaalsed. Ja universaalsed selles võtmes, et võib-olla see, mida ma eile oskasin ja teadsin, ei olegi enam homme vajatud. Ja mis saab siis sellest, mis mulle jäänud on? Ehk siis, kas see on enam nii öelda kellegile vajalik tööturul? Ja need universaalsed oskused ja omadused ühes sellega, et missugused on siis minu võib-olla ka isikomadused, minu püüdlus panustada, minu väärtused, minu hoiakud ja kõik see, mida ma olen valmis omandama, tegelikult moodustavad tulevikus selle, mis on selline võib-olla kombinatsioon minu unikaalsetest omadustest, mida ma saan tööturul edukalt pakkuda ja rakendada. Nii et kokkuvõttes võib öelda, et kui see keskkond meie ümber on sedavõrd muutuv, siis see selline ise enda teadlikkuse kasvatamine, ise enda selguse loomine, kes ma olen, mida ma tööturul pakun, ja missugused on minu karjääristsenaariumid, et seda kõike rakendada saab minu üheks oluliseks vajaduseks. Aga
selle eneseteadlikkuse juurde, kes ma olen, mida ma pakun, käib ka kindlasti see, mida ma ise vajan, mida ma otsin, mida ma ootan tööandjalt vastutasuks selle eest, mida ma annan. Ja see on väga palju ka nende ootuste võtmes kujundanud ümber just nimelt COVID-i aeg. Tööandjad peavad täna ümber vaatama päris palju oma väärtuspakkumist, ehk siis kas see, mida oma töötaja teile pakkusin, on vajalik, on ajakohane ja on vastuvõetav ka COVIDist muudetud maailmas. Ja me räägime siin väga palju just nimelt tööturvalisusest. Me räägime inimese üldisest heaolust. Ja tööturvalisuse mõttes me ei räägi ainult tervise või tööohutuse ja ka mitte ainult rahalisest kindlustatusest, vaid räägime organisatsioonikultuurist. Me räägime ettevõttest, kus on võimestav kultuur ja selline hooliv ja austav suhtumine oma töötajatesse. Kui mõelda, kuidas COVID on pannud organisatsioone oma väärtuspakkumistele lähenema, siis võib-olla positiivne ilming siin ongi või muutus ongi see, et järjest enam tehakse pingutusi selles suunas, kuidas toetada inimesi jätkusuutlikumalt tulemusi tooma, ehk siis kujundada nendest töökeskkonda selliseks, et nad saaksid hästi töötada ja ollakse hoolivamad. Ja loomulikult, nagu sai juba mainitud, mis puudutab kaugtööd, painlikkust, inimese vaimse tervise toetamist kindlasti ja laiemalt heaolu, kõik need on tulevikus väärtuspakkumise oluline osa. Ja COVID ei kesta igavesti. Me loodame, et COVID lõpeb kohe homme. Küll aga on mõned muutused sellised, mis ei lõppe ühes COVIDiga. Ja päris kindlasti puudutab see muutus ka meie juhtimiskultuuri. Ehk siis, kuna me jätkame muutunud äri- ja töömaailmas, siis küsimus on, et kas need juhid, kes tõid meid siia, on ka need samad juhid, kes viivad meie organisatsioonid siit edasi. Ja me ei saa siin ignoreerida loomulikult seda emotsionaalset langust, mida COVID on põhjustanud. Kõike seda, mille pärast me igapäev südant nii-öelda muretseme. Ehk siis, kuidas läheb meil, kuidas läheb meie lähedastel, terviseteemad, kas mul homme üldse ongi veel töö. Ja need on kindlasti teemad, mis on ka juhtide laual. Ma loodan, et mitte laual südamates ja eelkõige südametes. Nii nende ise enda kui ka oma inimeste kaudu. Ja mõned juhtide omadused ja oskused on ju tegelikult nõutud olnud kogu aeg. Vastutuse võtmine, eesmärkide seadmine, otsustusvõime ja nii edasi. Aga kõike seda eelnevat arvesse võttes ma julgen väita, et COVID-järgses maailmas saavutavad edu need juhid, kellel on lisaks kõigele eelnimetatule absoluutselt suurepärane empaatiavõime, ise enda ja teiste inimeste märkamine inimestena eelkõige ja nõustav lähenemine oma inimestele ja juhtimisele. Ja see on juht, kes tõepoolest loob selle keskkonna, kus inimesed tunnevad ennast turvaliselt, saavad avatult jagada oma rõõmi muresid ja see on eelkõige keskkond, kus läbi koostöö saavutatakse tulemused. Ja kindlasti on see juht, kes on mulle arengupartneriks. Arengupartneriks selles võtmes, et tõepoolest saada teadlikumaks ise endast. Mis on minu tugevused, mis on minu potentsiaal, kuidas ma saaksin neid tugevusi kõige paremal määral rakendada ja aidata mul neid võimalusi leida organisatsiooni sees, võib-olla ka hoopis laiemalt. Ja loomulikult hübriidmeeskondade juhtimine. Ja hübriidmeeskondade juhtimine tähendab seda, et kontroll väheneb, kontrolli võimalus väheneb ja olulisemaks saavad eesmärgid. Ja see, kuidas see juht suudab tõesti oma inimesi toetada ja usaldus nende vastu. See, kuidas liigub nüüd suurel määral inimese enda kätte.
Ja lõpetuseks võib-olla kaks olulist sõnumit, mis tööandja jaoks siit võiks kõlama jääda, on kindlasti see, et inimene otsib täna tasakaalus elu, millesse sina tööandjana peaksid mahtuma. Nii et kui sa otsid neid küsimusi, kuidas edasi, siis küsi ja kuula oma inimesi. Ja meie kõigi jaoks tööturul, ehk siis kõige olulisem märksõna on tõepoolest see, et kui me enam ei saa sellest muutuste ja ebamäärasuse keskelt neid vastuseid kätte, siis alustame selle selguse loomist ise endast. Ehk siis, mida ma tööturul pakun, mis on minu tugevused ja mis on need võimalused, kellele ma saan seda pakkuda ja kuidas rakendada. Ja mis oleks suurepärasem võimalus, kui alustada selle ise enda teadlikuse ja selguse loomisega samast karjäärimessilt, sest need võimalused siin on ju kõik loodud. Suur aitäh teile ja suurepärast karjääripäeva jätku! Aga tore, Kadri, aitäh! Julgen napsata kohe siit selle sinu lõpumõtetest ja juhtida juttu edasi enne, aga uurin korraks, kas Anu kuuleb meid, kas Anu on kuuldel, väikene võibolla kõigepealt kommentaar selle osas, mida Kadri siin rääkis, mis mõtteid Kadri mõtted tekitasid? Kadri mõtted tekitasid ainult iseid tundeid. Emana ma tunnen ja ma mõistan teda täielikult, mis tähendab kodukontoris töötamine laste kõrvalt. Mulle meeldis tema mõtte väljend selles osas, et kui me varem olime üksinda ekraani taga, aga nüüd oleme mitmekesi, et siis sellele ei vaadata viltu, et ma olen sellega täiesti päri, mis mulle väga meeldis selline mõtte väljend. Siis, mis mulle veel jäi kindlasti kõrvu, just töötaja ja juhi sellised mõlemad peavad muutuma. Et ei ole ainult, et üks pool peaks muutuma, vaid tegelikult mõlemad, et kui me töötajane ootame tööandjalt paindlikust rohkem, selliseid uusi töövõimalusi, siis tegelikult ka tööandjal on töötajate ootused. Et me seda kindlasti tohiks ka töötajana ise ära unustada. Ja mis mulle kokkuvõtvalt Kadri jutus tegelikult meeldiski hästi just tema lõpu selline lõik, et kes meie ise töötajana oleme, mis me ise saame tööandjale pakkuda, kuidas me saame ise edasi areneda ja mis meid tegelikult ka õnnelikuks teeb. Et me ju käime tööl väga suure osa oma elust ja oluline ongi see, et me oleksime tegelikult sisimas ikkagi õnnelikud ja rahul olevad. Et mulle väga meelis esinemine, ma nautisin seda, mu mõtted kattusid suures osas ja tõesti suur aitäh. Kui mul on siin sellist kaks väga kogenud praktikud, siis üks konkreetne küsimus, mis on tulnud ka töömess.ee või toomess.ee aadressile. Mida tööandja tööotsija puhul kõige olulisemaks peavad? Mis see praeguses ümber kujunenud maailmas on, kuhu teie nägemuses arvates tööandja rõhk on läinud? Uue töötaja värbamise juures, Anu kõigepealt? See on päris hea küsimus. Ma pigem siiski jällegi napsan natuke Kadri mõtteid selles osas, et kus töötaja peab ise rohkem võtma vastutust. Ehk siis see nii-öelda töötaja peab vastuma rohkem välja, rohkem ise täitma eesmärke, jagama rohkem mõtteid. Et selline avatud mõttemaailm on tulnud vähemalt minu hinnangul, et See on minu mõte. Kadri, ja väga nõus ja tõepoolest, et kui me räägime sellest, et sellest tuleviku töömaailmas saab olema järjest vähem hierarhiat, vähem kontrolli, rohkem vabadust, rohkem paindlikkust, siis see ainult ei tähenda seda, et tööandjad annavad meile töövõtjatena vabaduse. Et mida see tähendab, on see, et see vabadus tähendab vastutust. Et see tähendabki, et me oleme partnerid, me astume üksteisele lähemale, me ei räägi enam juhtidega, kes kellele allub, et me oleme partnerid ja partnerluses jagatakse vastutust. Et see on küll jah, üks oluline muutus ja noh, loomulikult see kohanemisvõime ja õppimisvõime, et kui selgust on vähe, siis kogu aeg mõelda, et kuidas ma saan paremaks, mida ma pakun, mis muga on hästi, kuhu ma veel liikuma, et see on kindlasti see märksõna. Aga võibolla, mis see üks küsimus siis võiks olla nagu töötaja jaoks? Oma tööandjale, et mis aitaks võtta seda vastutust rohkem. Et mulle tundub, et väga sageli üldkontseptsioonis on see aru saada, see mõte, aga et mis on need minu tegevused, mida ma peaksin just kui töötajana ise planeerima,
et mis aitaksid siis mul olla tööandja jaoks nagu parem töötaja, et kuidas ma ise sellele nagu paremini ligi saaksin, kui ma tunnen, et natukene on ikkagi segane või hägune. No mõlemal osapoolel on ju selgelt eesmärgid ja noh, me oleme kokku saanud, et üksteist nendes eesmärgides toetada. Ehk siis, kui me teame, et mis tööandja, mis on tema plaanid, kuidas mina saan oma tööandjat aidata, et neid eesmärki saavutada, siis täpselt teispidi käib see dialoog vastu. Ja teine küsimus on see, et mida mul selleks vaja on. Ehk siis küsi, mida sul vaja on, et sa saaksid oma eesmärke saavutada. Ehk siis selge teadmine eesmärkide osas ja vahendid. Absoluutselt, mida mul vaja on, et ma saan seda teha. Just. Üks küsimus veel teile mõlemale. Mulle tundub, et see on väga oluline küsimus nende jaoks, kes aasta tagasi jõudsid kodukontorisse tööle. Ja esimese hooga väga paljud pidasid ikkagi seda nagu selliseks heaks olukorraks, et saad töötada kodukontoris. Mulle tundub, et aasta hiljem võib-olla see suhtumine on natukene muutunud adekvaatsemaks, et need inimesed, kes on pidanud olema kodukontoris, nad on tegelikult väga palju kaotanud, nad on pidanud väga palju oma nii-öelda töö tegemises ümber korraldama, sest reaalselt tõesti kõike neid kohustusi kokku panna, alates siis peaaegu poole jalaga klassijuhatajast, restoranitöötajast ja nii edasi, kõik kohustused, mis sellega seoses nagu koju kaasa tulid. Mis on see, mida te olete oma kodukontoris töötamise juures seadnud selliseks kindlaks põhimõtteks? Mina teen neid asju nii või et see on nagu see, millest ma kindlasti kinni pean, Anu? Olema töökeskkond kui selline ergonoomiline, ehk siis ma ei tohiks teha seda kuidagi arvuti päevotsas üles, voodis lesides. Et minul oli üks kindel tõesti eesmärk on see, et mul on oma töönurk ja mul abikaasal samamoodi. Me tekitasime endale lihtsalt töönurgakesed, kus ongi meie arvuti, laadija ja ka märkmik pliiad selle tarveks, et meil oleks mugav töötada, et meie keha füüsiliselt ka ei kannataks selle all. Kadri. Ja ma saan siin põhimõtteliselt öelda, et Anu võttis sõnad suust, et tõepoolest, mis on oht kodukontoris töötades, on see, et sealt koju jõuda on väga raske. Sa võid lõputult lükata seda kella, et algorusel juba elu toimub, et küll ma jõuan sinna. Et see enesedissipliin ja tegelikult see sama arusaamine, et mis mul vaja on ja mis minuga toimub. Ja siin on ka see, mida on hästi oluline tööandjaga jagada. Tööandjal ju täna ju see kontroll järjest nagu väheneb, et mis sinuga seal kodukontoris toimub. Ja just nimelt need samad vajadused, mis puudutavad töövahendeid, minu puhul näiteks tööandja aitas teha täieliku kaabelduse maija, sest wifi lihtsalt ei töötanud. Ehk siis kõik see, mis meil aitab seda asja ära juhtida. Et ma arvan, et jällegi just nimelt oma vajadusi mõista ja teha neid otsuseid ja enesedissipliin. Jaa, see on väga hea mõte, mida kõrva taha panna, et töötegijana, töötajana on mul ainult teatud olukordades võimalik oma tööd väga hästi teha ja kus tööandja ikka seda teadma peaks, ta saab seda informatsiooni ikkagi ainult siis, kui ma annan seda objektiivset informatsiooni. Mitte ilmselt ei püüa oma maja ära remontida tööandja vahenditega või korterit, aga see adekvaatne informatsioon, mida mul on maja selle jaoks, et ma saaksin oma töö hästi tehtud. See meenutab mulle ühte tuttavat, kes läks ühte panka tööle enam vähem peaaegu aasta tagasi, jäi kohe kodukontorisse ja ta on oma töökaaslastega kohtunud täpselt 2 korda. Mm-hmm. Ja see on täiesti uus töövorm, et ma töötan nüüd uues kohas, olen ikka endiselt oma kodus ja oma töökaaslasi ma peaaegu näinud ei ole. Ja ka nendes olukordades tuleb ikkagi siis see tulemus ära tuua. Suur aitäh teile selle päeva väga hea sissejuhatuse eest. Siit kindlasti mitmeid mõtteid selle osas, mis moodi ja kuidas siis oma kas tulevast karjääri planeerida või siis mida kõrvale tahab anna paremate tulemuste saavutamiseks juba oma tööandja juures töötades.